We dey where dem dey sell alligator, and if you even observe the alligator, e no get joy, e dey look us somehow. This one so na 80,000 naira. Yeah. 80,000 naira for this one, for the vendor. Maybe if you go come, you wan come buy, two of una fit bargain. Then the brother wey dey, this one na idiot. Ehen. They say the English name still be other na pangolin. I no know. The bigger one wey dey up so na 45,000 naira, while the smaller one wey dey down na 40,000. Na different type of bush meat na im dey ground, and na different price na im dey follow am depending on how e take big. Even go reach monkey body, mama say na depending on the size. Some people dey use this kind of thing say dey do pet for house. Some people still dey eat am. Okay, my people, una good morning, una good afternoon, una good evening, depending on when this video take meet you. As usual, we don come inside life, come look for price update for una for different matter. So na Ekiwa we dey, and as una know, Ekiwa dey known for the sales of different type of bush meat. So go waka enter inside market, make una dey see how the traders go take respond and how their prices be of recent. No forget to subscribe to our YouTube channel. Don't forget to comment, like, share, and even follow us for Facebook. Una well done. Right now, we dey one of our aunty shop wey be say dey sell different things. She go dey tell us how she dey sell. Aunty, for example, how much be bonga? 500. This one na which type of bonga? Bonga get different type. Okay, no get different type at least. Okay, no problem. Okay, woman. Na the woman own dey cost pass the man. Okay, all of them na the same price. Una don hear am say this one na 500 naira. This fish wey dey, especially na ebeva rare dem dey call am. Okay, this one now na how much? 6,000. 4,000. Ah, ah. Be like say e dey less compared to some kind place wey I for don price am. Okay, na really Ekiwa we dey. All these things dey dey lesser for inside Ekiwa. Okay, the fish wey come near am, so this one. Ewi. Okay, na this one dem dey call ewi. I don hear am from my mama mouth before. How much for ewi? Okay, this one dey cost pass normal. 25,000 naira for one of the this thing. Okay, the two together, so that means, okay, una don hear am say ewi now na 25,000 naira. Especially our people wey dey overseas, na so the price be now for ewi fish for inside Ekiwa market. This one na stockfish. This one big big o. How much? 5,000. 5,000 naira for this one like this. This one really dry. Okay, 5,000 naira. Last. So if, okay, different price na im dey for the. Okay, that means this ewi too now na different size for different price. But that one wey dey now na 25,000. Okay, this one nko? River catfish. River catfish. Okay, e different from the normal one. Yes. Okay, okay. So una don hear am say this one. Okay. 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 So una don hear am say this catfish so wey she dry dey sell so say na directly from river, say na im difference dey, because some of the catfish na pond dem for dey do am. So river catfish different from pond catfish. This one nko? This one. Ribo ribo. Inigo wonona. How much for this one? Two in one na 3,000. Okay, that means White is set. 20 na 25, 28,000. Okay, so the set, like, full bunch now na 25, 28. Then two na 3,000. That's one na one five. Ribo ribo fish. How much una come dey sell ogbono now for this rubber? 22,000 naira for this one. Na new one abi na old one? So mama, what of the old one? 17. So una don hear how much dem dey sell rubber of ogbono for Ekiwa market. Iye ogiwo, inigo, ando, okay. Okay, you don hear mama say if you come, you wan buy, say hand own, she go give you for 7,000. What of engine own? 6,000. Okay, na 1,000 different. Okay, 6,000, 5,000, depending on how e take neat, na she dey sell. What of pepper? Which pepper be that one? Okay, real Benin pepper na be that. How much for that rubber? rubber, na rubber of rice we take dey sell. Okay, how much? For the rubber, 8,000. 8,000 naira. So na better Benin pepper be that one. So na 8,000. This one na black bitter leaf wey dem tie for. Yes, 1,000 na we take tie. 1,000, okay. Okay, we go face this side. Abi? I know say this thing dey cost well because I help my mom buy. How much? Rubber na 25,000, 20. Hey. Depends on how you take measure am. Okay, depending on how you take measure am. Hey, 25,000, 20, depending. Okay. Okay, this one na 10,000 for rubber. This one still fine, sha. Okay. Mom, what of crayfish? Rubber, 4,000. 4,000 last. Yes. Okay. All these things so wey add price. So e increase well well for una wey dey sell, wey be say una dey buy from people. Yes. And no be from Benin una for dey buy am, abi? Because na mostly where riverine area dey, like all these Delta State, abi? Yes, yes. So how you come see the price? Na wetin make you feel say this price dey tie wrapper for market? I no know, because dem say wetin dem dey buy, e too cost. So each person come see his kid, oh, mama, why high? Okay. 5,000 o. Okay, so she say each people still add, say because people wey still dey sell am give dem say na the way dem still take dey buy, na so dem still dey sell give dem. So dem wey be say dem dey retail, na so dem go stay buy. We go still dey waka dey go for inside market, make we dey give una price update on different different things for inside Ekiwa market. Mama, God bless you. Thank you. Okay, we dey where dem dey sell alligator, and if you even observe the alligator, e no get joy, e dey look us somehow. This one so na 80,000 naira. Hey, 80,000 naira for this one for the vendor. Maybe if you go come, you wan come buy, two of una fit bargain. Then the brother wey dey near am so, this one she say na 60,000 naira. This one fine well well. E even dey shake tail. Okay, then this small one, their last born, so e say na 20,000 naira. E even get Nigeria flag, this thing for the body. E say na 20,000 naira. Then you go see this dry head so wey be say, who be say na this one you wan see buy, say na 10,000 naira, depending on how you see take follow the person bargain. All this one say na still small small alligator. How much be all this one? So all this one, she say e dey come for lesser prices depending on wetin una bargain. So una don see am, na so e dey be. Mama, God bless you. So we go still dey waka dey go for inside market, make we still dey talk to other vendors, make una see how dem dey sell the various things wey dem dey sell. So na snail na we dey now. I know say most of our people for Benin, even our brothers and our sisters, our mummies and our daddies wey dey overseas, say dem dey really dey like snail. Dem go buy am, fry am, come give una. Una know say the thing don hard for market well, because even people wey dey go inside bush go pick am now, no be small money dem take dey sell am for the people wey dey buy am for their hand. And if you see this rubber own, the way the owner take arrange am so, dem say na 30,000 naira. How many pieces dey one, mommy? 20 pieces, 30,000 naira. And I think for this Ekiwa market, the thing still dey lesser compared to some other markets you go just wey be say dey for inside Benin. So according to our mama, she say this one wey dem put wey be 20 20 pieces each for 30,000 naira. Say if you come, say you wan buy from two, three, say she go still know how she go still take sell give you. And most of the people wey be say still dey complain say all these things wey be say dem be dey buy small small before, no be small money again. Say e no even suppose to cost reach the way wey e cost, but based on the way things dey go high, na im cause am. So we go still dey waka dey go for inside market, make we dey give una updates for other things. Thank you. Okay, so we still dey inside Ekiwa market and we still dey ask price for different different shop on different different things. For example, na mama, good afternoon, ma. This one na old ogbono abi na new one? Na old one be this. So how much for rubber? Rubber na 15,000. 15,000 last. Okay. Okay, thank you. So what about egusi? This one na engine own. Okay. Na 7,000. That one na hand peel. Na 8,000. Hand peel, 8,000. Okay. Which one be this one? Na akpoko be this. Akpoko. Yes. How much for the rubber? 6,000. 6,000. That other one na because you don dry am, dry am, dry am. Okay, that one na if you put am for house, e go last. Yes. How much for the rubber? Na the same thing, 6,000. Okay, 6,000 naira. But this akpoko pepper be no cost reach like that before. Na the way things come take go up so, na pepper come still go up. Before, we dey sell am four five, 4,000. But now, Okay. No be the way we first take dey buy before, now we take dey buy now. This one, so the new one na how much? The new one for ogbolo. Before we dey sell am 20, but now na 30, 30 for rubber. But 30, 28, na we dey sell rubber. Okay, for the, but wetin I no know be say, wetin be the difference between this new ogbono and old one wey people dey always talk? Na the way e dey be. This one na, if you cook this old one now, e go thick. But that new one, e dey light and e dey drop pass this old one. Okay, so my people, una don hear am. Our aunty say this one dey thick well well, but the new one, e dey light, but e dey draw well. Me, na the new one me like o. Me, I no dey too like ogbono wey thick. So na the one wey you prefer na you go buy, depending on how you take like your ogbono. Mama, wetin you dey call that fish? That fish na riboribo. Riboribo. As e be like this now, ma show our viewers. As e be like this now, na how much? 30,000 naira. How many dey? E reach 20. Okay, 20. Okay, so na, it's na 30,000 naira for this one as e be like this. But if person wan buy, like, say, three pieces, okay. Okay, so you fit cut am into two. 10, 10,000. E go be 15, 15,000. So how much come be bonga? Bonga, as I share that there, I want 1,000, I take share that bonga. Okay. Like three of them are 1,000? Three, 1,000. Okay. I wan know something. Bonga get season? But this time, e no get season o. You know say as everything go up, na so e still go up. As diesel still dey go up, na so e dey still dey go up. If diesel still come down, one kind, one kind, e go still come down. Okay, so that means na the way diesel take dey go up, na so things take dey go up. Na so the fish wahala take dey go up. So wetin you feel say we go fit do make all these things wey the price dey go up, dey go up, come down? Me no know, except Tinubu talk put o. Na im go make am come down. Okay. Yeah. Thank you, Mama. God bless you. So, una, Say 8,000 naira for rubber. Okay, so this one na 8,000 naira for one rubber for Benin pepper. That thing na epevare, abi? That fish. How much like that? That one dey there na 10,000. 10,000 naira. Ah, e big o, 10,000 naira. So all this stockfish na how much? The one of 500 dey, one of 200 dey. Okay, depending. 1,000, 2,000. E dey, okay. As your hand reach. As your pocket reach. Okay. So this crayfish, how much? That one na 10,000 naira. 10,000 naira for this crayfish. You say this stockfish, 200 naira own dey, 500 naira own dey, 1,000 naira, depending on the size and the way they take tie am wey you wan buy. Na so the fish, so this dry fish wey they call epevare, different size for different price. So this one na which kind enitan be this one? Na this na our enitan be that one. Okay, so this one na Benin enitan. How much for one rubber for this one? 10,000 naira now for this enitan. Mama, wetin dem dey call this fish? That one na ewi fish. Ewi. How much? That three wey dey 10,000. So this ewi fish, this ewi fish say na 10,000 naira and na different price for different size and different numbers wey e take dey. This one na the same thing with this ones. Which fish be this one? Okay, this one na epevare wey dem dey train for house. This one na river own. Okay, so in case you wan come buy, depending on the one wey you want, or your mama send you, you be no know, they say this one na river own, this one na pond own. E be like say river own dey thick pass, abi no difference? How dem come take know? Difference dey? Wetin be the difference, mama? Okay, and this river own fine well well pass pond own. If you look am, e even thick for body, e even shine pass this pond own. So na im be the difference for the river. This one na still ewi fish wey be say dem still put in portions depending on which one you want. That big big fish, wetin dem dey call am? Eta. Okay, they say na asa fish. Say Igbo people dey call am eba. Some people dey call am eta. Inigo warning. Okay. Okay. So na dey hear, they say 18, 15, depending on the size and depending on how they take shade am, na so they take dey sell am. So my people, una don hear how the prices dey be for dry fish. You even see say we show you alligator, snail, all these Ihe anytime, egusi, ogbono. We go still talk to other vendors, make we see how they take dey sell all these things. But as for now, na the price update for all these things na im be this. Una well done. So my people, una know say we still dey Ekiwa Market, and we dey one of our mommy shop. E get one particular, I don't know if e fall under vegetable, abi na under fruit e fall under, but na garden egg. For Benin, dem dey call am ekwe. Na very special delicacy for different homes for Benin. Some people dey use am. Me, I don see people dey use am eat rice o. Some people dey use am say dey eat yam, plantain, cocoyam. Ehen, and I believe say e dey medicinal too for people wey know how to use am, and even people wey be say dey wan do weight loss. This thing na one of the things wey be say dem still dey tell dem make to take reduce wey be say dey chop, 'cause e no dey make person fat. So mommy, how much you take shade dem so? The way wey I take shade am, 100 naira. 100, 100 naira. 100 naira, 200. Okay, this one na 200. Okay. The rubber, 500. Okay, this one na 500. Ha. Mommy, this thing be cheap well well before. E no be small o. Before before, this thing wey you dey see so, we dey sell am, that rubber, 200. All this one, 50, 50 naira. The one of 200, 100 naira, na we dey sell. But since things don go up, dem say dollar go up o, this one go up, fuel go up. We no dey see, before we dey even dey see am buy now, e dey hard. Before before, we dey buy the bag 2,000, 3,000. But now, 25,000 for bag. Na im still make am still there, wey we still dey sell am there. Okay, thank you. So what of pepper? How much you shade pepper? Pepper na no go area. That pepper na 100, 100 naira. Before before, we no dey shade that one 50 naira. But now na 100 naira. 100 naira. Because the pepper too dear, we no dey see am buy again. Okay, una don hear am. See pepper too dear, na im make dem shade am like that. So what of egile? How much you take shade egile? Egile. Na 20, 20 na we dey shade am. Okay, how much? As this one be now, 25,000. Okay, 25,000. Na different size for different price? Different size for different prices. So the one wey dem say na water own, na land own, the price is no different, na still the same price? Depend people wey still dey sell that water own. Water own, you no fit use am take compare bush own. Eh? Yes o. Wetin be the difference? Difference dey gedegbe. That water own, if you dey chop am, na there you go see the difference. Okay. If you dey chop am, e go be like wood for mouth. But the really bush own, if you dey chop am, you go enjoy am. Okay. Water go be like chewing gum. Oh. And if you see break am, wetin dey come out for inside, e no be like bush own. E dey small small. If you don cook am, e go come shrink. Like this one now, e no dey shrink. Okay, so una don hear, I know say some of us no know, especially all these Gen Z and our young adults, dem no know. Na snail. Dem say like me now, me no fit tell you say I know. Na as you talk am now, if I wan eat am next time, I go come observe am. Okay. Snail no be snail o. Difference dey between Hollandis and Target. Some dey now, dem go say, "I don see am buy." If you see am big big one, see am buy 10,000 naira. Why your own come dear? But dem no know wetin dem buy. Okay. So una don hear for this name matter, no be about the size o, na which one you buy na im come still be for inside. And I believe say all this our iya and epa dem, dem go know the difference well well. So my people, na the matter be that one. We go still dey waka dey go other shops, make una dey know how prices dey be. My people, una well done. Make eba. Your children fit dey chew garri like say dem dey chew biscuit. Ehen. So we don ask the vendor, our iye say this one na the one wey be say the oil plenty for inside. This one na light oil own. This one na the, I no know, red oil, but the oil dey much for this one. And she say for this one, say this rubber, the two of them na the same price, say na five five now. So na so the matter dey be for garri matter, and na the way dem take buy, na so dem still dey sell. Prices differ depending on the ones wey you wan buy. Then you go still see the elubo. This one na amala. Ehen, na 1,000 naira dem take tie these ones like this. How much for palm oil? This big eba. One eight, 900. Okay, this one na one eight, this one na nine. This one na better palm oil. If you know palm oil, you go know say this palm oil na better one. So how much come be this okomu one? Okomu 6.5. 6.5, this one? The small one, 3.5. 3.5, 6.5, 3.5. This one na new product, so. Yes. How much be this one? Familia. The 4 liter. The 4 liter, 6,000. The other one, 4,000. So this one, so 6,000 for the 4 liter, and the other one still different for price based on the way e still take small. I even dey look am now, market just quiet. Market quiet o, because if you throw leg come outside now, 5,000 don comot for account. Nobody dey come outside come buy, things too cost. Even some of the traders sef, they even dey discouraged to even come out, because you go open shop, you no go fit sell anything based on price. Go reach snail, go reach everything, e don cost. So my videographer dey show una around market. On a regular day like this for Ekiuwa, you no go see where put leg. And different people go dey price different things, but now everybody just dey coded because of the way money matter and price matter be for inside market nowadays. Okay, my people, we still dey inside Ekiuwa market and we still dey try to collect price updates from different traders. Make we let una know. This one na idiot. They say the English name still be other na pangolin. I no know. The bigger one wey dey up so na 45,000 naira, while the smaller one wey dey down na 40,000. And they say this period, they no dey come out for inside bush, but na rainy season, na dem dey really dey see them dey sell. This one na still form of protein for some people wey be say still dey versatile for wetin dem dey eat, for different things wey dem dey eat. So na so e be. Then you go still see snail, big big snail like this na 40. Mama, how much for this one? That one, 45,000. 45,000 naira for this one. But if person wan buy like three rubber, you no go reduce? Yeah. Shey na still 20 pieces dey dey, all of them? 20, 20, 45,000 na the way wey e take big. Yeah, that way. Then this one na 25. Yes, for that size. 25,000 for this size. So I see different type of snake. This one na the first store wey be say you go meet if you enter Ekiuwa market. And if you even look am, dem dey break am for people. If you buy, dem fit break am for you, wash am for you. You go pay them for that one too, 'cause that one na still on special demand. So as for this one, they say na insect na im dem dey feed on. Some people wey me meet for here just now say dem dey buy am sometimes, say dey do pet, say dem know person wey dey use am say dey do pet. While some people fit just wan still eat am. Different people with their different reason why be say dem dey come buy am. But snail matter now, e dey tie wrapper every day, the way wey we dey look am. And I don ask most of them wey we talk to, dem say na the way dem take dey sell give them, say people wey dey go inside bush go dey catch them, dey really dey complain. So na so the matter be. We go still dey give una price update with time. No forget to subscribe to our YouTube channel. Don't forget to comment, like, share, and even follow us for Facebook. Una well done. Based on say most of una no know how dem dey sell all this bush meat as at now, especially our people wey dey abroad, so that if una bring money come house, una go know wetin dem use am take do. Make una no think say maybe family members dem dey chop for inside. So if you look now, na different type of bush meat na im dey ground, and na different price na im dey follow am depending on how e take big. So they say this one wey dem dey call uzo, say 20,000 naira own dey for big one, say 10,000 dey, e dey. Even the porcupine own, say 10,000, 20,000 naira e dey, depending on the size. Ọnụ na wo ọnụ ya porcupine ba, then ọnụ na wo, ọnụ na wo. This grass cutter too, 10,000, 15,000, 20,000, depending on the price. And this one wey dey here na be porcupine for people wey no know am. This one na be the uzo. So na different different price. They say see small monkey. Akiando na any go aya na. Even go reach monkey body, mama say na depending on the size. Some people dey use this kind of thing say dey do pet for house. Some people still dey eat am. So depending on how you take see am. Mama, thank you so much. And una know say the matter, according to wetin dem tell us, be say hunter now sef say things hard for am too. And even dem wey dey buy am from bush market, na transportation dem still take dey bring am come here. So all those one join wetin make the money still take hard. And apart from bush meat, other things dey wey be say people dey, some people wey no dey eat bush meat still dey eat fowl. And this ones now wey be old layer like this, so na 7,000 naira. Maybe dem go reduce for you o, depending on how you take follow dem talk. Na so the vendor talk. Then you go see this white white one wey dem dey call broiler so. Dem say na 17,000 naira for this one. While the parent cock for inside, how much for the parent cock? This one? 15,000 naira last. Dem say wetin make the price be like that because say the feed, money wey dem take dey buy the food still take dey, wey dem still take transport the feed and all that, so na im cause am. So my people, na the price update be that one for Ekiwa, for different different things wey we show una, so as una go still know as e dey be. Market rugged o, market rugged this period. People no dey come buy, people no dey even dey gree come outside come sell. Even the people wey dey sef, to even talk to you, e dey hard. But na small small we go dey do am because of una, make una from una comfort zone dey know wetin be the price of wetin una wan go buy from market. And some of the people wey even talk to us, one of the women say some people from Edo State Market blog wey come say dem see her for our blog, na im make dem come follow her buy. Na that kind thing dey encourage us for us to dey continue to dey do these things wey we dey do, as una still dey reach there once in a while. No forget to subscribe to our YouTube channel. No forget to comment, like, share, and even follow us. Tell who no know, make tell who no know. And if around this Siluko Road where Ekiwa dey, na your area, we dey your area, and we dey send you greetings. So my people, even our people wey dey overseas, wey be say dey follow us, dey subscribe to us, dey comment, God go bless una. Una continue to dey tell everybody about us. As for now, na the updates be that one. My name na Naomi Oduwa, and na from Edo State Market blog I dey report. Una well done.